Ekona nere aria, abanto b'esento nabwo aba, barabwo mbagotebie ase eraremwe, ebinto bire nere tokobakorera ba rigere oroche nosa korigereria echo origereria ase ere, naende igo ntagete onye nokobua, baminto tiga echo chibe ekubera eyemo gochia abagaka na abande gochia, tari ng'a omogaka nere ore amo nore maata. Igo rende ase enchera ende, nabo mokorora nainwe amasikani ng'aki agochia, mbuya mono. Igo endoto nabwate yaikeranire? Kora iga, Omong'ina chiria neamate yaye bakore gento ki eke? Ase erieta riang'o? Ebisio ebi bibanyore ase erieta ria Yeso. Bono omweshimiwa, ntori gokobetereri, aye ogoteba buna Nyasae aragokune. Naende omanyete nabo torasabe echo onyore ogotobekera epulpit. Bono enchera Nyasae arakore gento ki eke? Naye norabeke emonument ng'a genda Nyamasebe district buna ekanisa, epulpit yegoroba ere ororo ning'o? Ninche. Na Nyasae tomoborie ng'a gaki Omonene, togokora rende egekone. Haleluya! Naende momanyeti Nyasae tanya gonsokia? Kaira eria are bono. Nomanyete ng'a Nyasae tanya gonsokia? Ah, asante pastor. Ah, pastor. Yes. Tintageti koiraneria rero. Amen. Ah, ase esababu eri twensi tomanyete. Tateba ng'a abagisairo mbara, abaswanya mbaiyo, abamisati mbaiyo, aba wantachi nabo bare, mbora ntokaniri ntore kore emechango. Igo nabo oranyore oyomo obwo ororire ase arambunere enengo. Lakini pastor tasabeti egento, na inche naigure, tingokwana na pastor gochia ankio. Ayaito pole pole, lakini ntaraisaransa, narora egento ekemo, hii kwaya ambayo imetoka Nairobi wakati ilisimama hapa, inaonekana we communicated na mi nikakuja nimevaa uniform. Kwa hivyo nataka kuita ule ambaye nimesikia anawalisha na mimi ninunue chakula ya leo. Unajua hiyo sio mchango, si hiyo ni sadaka ya wageni wetu. Eh, hiyo siwezi fanya makosa. Kwa hivyo natigire chiribu ibere bagorerwe endagera nari bamente amatuko ba- baenkobera igaa. Tari boigo? Igo mokorwa Aramisi. Kwa hivyo tobeke ase amasabo Nario ayio onsi nyaye pastor asabire anyore kagoikerana amatuko agochi mambia. Tekoba buya? Mbuya mono. Mbuya mono, Nyasae agoseseni. Aa. Ekiya. Inche naende ase more. Naende obuya gwachire nyambari, oche otokaribishe. Amen. Amen. Hello. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Happy day. Tunaenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Nampa pasta ili akabariki hizi CD. Hii ni albamu yao ya pili na ya kwanza ipo. Ni wangapi wanawakaribisha kwa siku ya leo? Amen. Ah, toikaranse bono babekire ebinto ebikoboka nkobisabera tore eye nero bakoroka launch bono ngosaba tore alo ngosaba tore bari more siko ngosaba tore totegerere ngosaba tore manya ntorakora gosasima nabasoroire we have gone to another level of worship naomba vile sermon iko ya maana na hii pia iko ya maana mtakatifu na mungu wetu aishe mahala pa juu shukrani kwa ajili ya kipawa ambacho umewezesha kwaya ya Milili Central kunakili kanda zao kama njia ingine ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Sasa wametukabidhi mikononi hapa kanda zao, na tunatakaza machoni bako, na zitakapotoka kuingia katika familia zetu siweze kuhubiri na ku, kuandaa wengi kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Wapatie hekima na maarifa wanapoendelea kukua katika hii kwaya, na tuomba ya kwamba uwepo wako uzidi kukaa nao kwa njia ya kipekee, na watakapokuwa wakisimama mahali popote kwa ajili ya kulitukuza na kuliinua jina lako, sifa na utukufu viwe ni vyako milele daima. Twaomba ya kwamba ratiba ya siku ya leo uweze kuongoza hadi tamati, hasa yule ambaye namkabidhi kipindi hiki mikononi mwake, ambaye ni kiongozi ambaye amekuwa akilea hii kwaya, tumkabidhi mikononi mwako, mapenzi yako yaweze kutendeka. Asante kwa yote ambayo umetutendea, na tutakaze tufanye kuwa waaminifu machoni pako hadi tamati. Tunapoimba tuimbe kutoka ndani. Sifa na utukufu viwe ni vyako milele daima, kwa sababu tumeomba kupitia kwa Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu, na kila mmoja asema amen. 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 Thank you so much. Bono chisidi twachilonchiri naire omwana oyo nere obeire omwalimu obo natatebia marieta nasa akorwa lakini nantebia ng'a nyamasebe tari mogeni namaene yes bono motumie naende okorire emeremo emiya from here nere okogenderera eki togokora bono twalaunchire chisidi tiga totebete next procedure Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Barenga bare na omogoko rituko ria rero. Alo aro nyakoiba mbuya more. Girango narora oyomo. Wageni kutoka Nairobi, amjambo. Nawashukuru sana. Wale wamekuja kushuhudia harusi ya leo, tunasema Mungu awabariki sana. Hii kwaya yenye mmeona ikiimba hapa Middle Central, msipowashika mkono Ni kama ni bure. Hawawezi fikisha injili penye Mungu amekusudia wao wafikishe injili. Ni wangapi wanasema tunasupport hii kwaya kwa siku ya leo? Happy Sabbath. Happy day. Ni wangapi wanasema tunaenda kusupport hii kwaya? Tunataka kuanza kutoka Miriri Central kwa sababu ya wakati. Miriri Central. Miriri Central Church Choir. Miriri Central Church Choir. Na tuwe wavumilivu kidogo tu, tutachukua muda mchache tukamilishe kipindi chetu. Kuna mwenye alichukua karatasi ambayo tulikuwa tumeandika na baranyora oyonde gakogireka atebe nero nchiachiete alafu koruga abo tomae gochaka togochakera ase echikwaya. Yes. Kwaya kutoka Nairobi, karibu stage. Chikwa chinyinge nchiratera naende twensi pi ngotera tore ntoigwanane chikwa chionsi tutaimba. Nyangarora mbuya more, nyangarora mbuya more, enataka mbeke ekwaya etera ogotera okomo baria bebange mbarabwo bagotoigorera tari boigo. Ee ntoase gotantana ake igo Miriri Central nere egotoigorera. Iga twataka abatera ogotera okomo the shortest song. Omborobwo obwansu bwa omosiki. Namatera namaya arabe gochia mogaso oyo oratame igo ngere aramisi nere. Nainwe mwaraibera kemo igo, mwaraibera kemo igo, abana kwaye bari, mwaraibera kemo igo, tari boigo? Ee, ekero togocha nyakoiba twaibera kemo. Banyakoiba mbuya more? Amen. Semeni amen. Igo nari twachakire launch yaito. Igo nari twachakire launch yaito. Bono Miriri Central inche mono motoigorere erinde togenderere. Mbarenge batagete komanya nki Miriri yachakire nakio? Turubena tarankorera gento namotebia. Na abare magega yane nkobaserinde. Igo bono chingaki chiaino chia magega abwo chiarire. Miriri Central beka eraini nyerore gochia aria erinde twamanya konya korora nki togokora. Miriri Central beka eraini nyerore. Naende momanye bonsi nimbamanyete ase amarieta. Beka eraini. Baas. Bono tiga omoraia atotainire nkababwate, gose ninche bweka nkorora, tari bo? Na abanto baino babere igaa nario esabu etari gochia yatotantani kidogo. Pastor obwo ekanisa eye nkomoiraneria mbuya mono sana. Okay. Miriri Central yatoire ebahasha erikire eyemo mpaka emerongo etato. Inche maete ekegusii? Gose ntamanyeti? Echi ne chibesa renge nakwane ase ege ase egeswahili? 30,000. Mbarenge bakobatebia mbuya mono? Mbarenge bakobakonya ake iga rinde babasindikise bwango bwango torwa? Inchuo bono bwango. Bachisindikisire na 24,000. Bachisindikisire ne chilifu ibere na mia nne. Naki mokobatebia? Abana koba baria bachibeka chilifu echi ibere na mia nne, ntaete chibe chilifu isano, nario togokonyana, tari boigo? Igo bono oyokobara iga ogochaka kobara bwango, batagete chilifu echi isano, ebakoirana naende bachikorigia. Amen. Inchuo bwango naende inchuo buna abasongo. Omonguru tiga abe nainwe buna togokora korwa gekoba totagete gwekonya toragere, ekanisa ya Miriri Central, ekanisa, ekanisa igo mboro na abanto bonsi? Ekanisa bono inchuo gocha iga bwango, erinde tochake kogenda ase chikwaya in Jesus name. Ndangereri mokwa. Mokwa nkorangerigwa are motwe Bernard korwa Riamachana. Amen. Amen. Renta buya. Ekanisa ya Miriri Central. Miriri Central ekanisa engima, korwa abana, abagaaka, kwansa abarisia mbarabwo bagotang'anera abanto gocha iga erinde barorokane na mbarenge oo, abarisia inchwa, inchwa orore, erinde toe ribaga chikwaya na chirochio, in Jesus name. Twachakire na Miriri, naigwe chidistrict etore iga iga irenge omo pastor? Chikanisa ikomi, tari boigo? Lakini bono iga narachakeire, chikwaya chirochio morakire igo, igo tokoracha ne ekanisa kwanza. Miriri Central inchuo. Moinyore iga iga nyomba ime, buna mokobaorokia nabo bagocha gotoorokia boigo, gose bono? Ee. Ekanisa inchuo. Abasani mbwate iga iga nabange, na nainwe mokorora tinkobarangeria rieta. Amen. Amen. Oyo agosabera ekwaya egenderere, tokomoakera mbuya mono. Eye nekanisa egocha. Abarisia inchwa, abarisia neba kore ekwaya omorisia tiga kobwata ebira abwo inchwa. Amen. Eye nero Miriri Centre egasa ende gocha. Mbuya mono. Inchwa oyo ngwane noe mbosa igo. Mbuya mono. Amen. Mbuya mono. Okoboko gokorwa egosesenirie botambe. Amen. Amen. Thank you. Amen. Okoboko gokorwa botambe egosesenirie. Igo onde Miriri Central ekanisa. Miriri Central ekanisa. Miriri Central ekanisa ande. Chikanisa chinde nchimanyerete omotwe. Nde Miriri Central ekanisa. Thank you, thank you. Asante sana. Miriri Central twakorire. Miriri Central ekanisa ande. Nachire Sengereri. Bono nkorarangerie chiria mbwatete omotwe inche. Sengereri. Sengereri. Eh, ndikere. Sengereri, nonde sengereri bono. Hallo. Nde sengereri. Ng'ise kobarangeria rundo igo nabo ntoche toche seino omaete. Miriri Central, thank you. Eh, Miriri Central, sengereri, sengereri ekanisa. Sengereria ekanisa. Sengereria ekanisa ekorora onde taiyo mbekere X. Sengereria ekanisa ekorora onde taiyo mbekere X. Nainwe omanyete ebinto ebi pastor mwararigereria. Pastor oino nimwanchete ase egento ekemo. Ase engencho kare nkomosaba egento akong'a. Ng'ise komotebia ng'a ntotete gokorera ekwagete omochanga akong'anchera. Naende buna agocha konya kogenda gochia maata, nonya intwe ntoche tomokobe, tari boigo? Nachire ekanisa ekorokwa Nyamasebe. Nyamasebe naende momaete mbamaete mwensi. Nyamasebe inchuo. Nyamasebe ekanisa. Nyamasebe ekanisa tinaseba Nyamasebe church choir, nateba Nyamasebe ekanisa. Gose ekanisa yonsi ya Nyamasebe noyo era? Nyamasebe. Eh. Thank you. Nyamasebe. Inche omanyete nkonya kobeka X gose na mark. Kiamarita, nabo twaikire Kiamarita ekanisa, Kiamarita ekanisa, Kiamarita, Miriri Main, nero ererete ekanisa eye, tari boigo? Tiga ngo torarore eng'ina ero naki egocha. Hallo, happy Sabbath, happy day, eye, eye nkanisa ki? Eye nkiamarita? Kiamarita inche bono. Ekero inwe mweba mweba boka bokiri. Tari boigo? Kiamarita inwe nabanto abaya, na mondangerie seino tinkwanga. Amen. Abana kwaya bao bonsi nabaya? Gose bachire baebisire? Abana kwaya ngocha kare. Eye ngiamarita ekanisa. Eye ngiamarita ekanisa. Inche na tintebeti church choir, nateba kiamarita ekanisa. Inkorangeria ekwaya endentere omochango obo. Amen. Inwe na abanto abaya by the way. Kiamarita na abanto abaya. Nyangorora. Nyangorora botambe bakongorora inchuo gocha. Nyangorora botambe bakongorora tari boigo? Alafu twakonyana twagenda. Aye mother yane inchuo. Nonde nyangorora bono. Nkonye karamu, nkonye karamu nari nainche nkwekonya. Konya ekeramu mono. Inchuo bwango nyankorora, nyankorora. Miriri meini eye akanusa. Momaete ogokanusa? Eng'ina eye akanusa. Nyankorora nainwe rende kanusa. Nyankorora kanusa. Omanyete inche ninga ase gotiki, abachikwaya echi nechiane, tari inwe gose nabanto bane lakini? Eh? Inwe tari abanto bane? Bono inwe genderera gokanusa, nonde nyankorora. Rosi nkai gwachire? Inche nkorangeria ekanisa. Bas, iga abarisia igo moroche ase tosirerete. Nyamakairo, Nyamakairo, Nyamakairo. Okay. Getiongo, Getiongo. Naintwe ekero mogotorangeria ekanisa ime naintwe togocha twaba mbunu mbunu, naintwe twakanusa, twaganya twarwa oria onde. Nyamakairo eyio. Inwe nabanto abaya nyamakairo. Etiongo eye akanusa. Omoga, gose nomoga? Amen. Eye nekanisa eye? Thank you. Nyerikere. Nyerike, eye nekanisa. Riamachana, nonde riamachana. Nonde riamachana. Ee ngetiongo egocha, etiongo nabanto abaya. Na bono inche nkonya komaka igaa. Riamachana, riamachana. Ee ngetiongo. Amen. Miriri Central nabakwanire mbuya more mwensi, morocherie amachana mwaigwe abanto mbabere batosireretie abanto mbare igaa, ase eng'encho y'obuya bwa Miriri Central, buna ekanisa yaria amachana na ekwaya twarure siringi mia tatu. Naki mogoteba? Asante. Nkomenta bare abanto bane aba abwo. Ee, mwarika iga abwo naro, mwarika iga abwo, mwababarera echiabo ri'amachana. Bono, mbuya more? Mwarora nabande bagokanusa? Happy Sabbath rogora! Happy day! Happy Sabbath Martha! Happy Sabbath! Happy Sabbath gatia! Abairianyi babange eraini abwo. Igo nonya nachakire, ontete korwa korwa igoro aria ingocha. Abairianyi na abageni baito abanene, naende erianyi eria ebwate chimate chiano, bono inchuo gocha. Bono irianyi inchuo. Nachakire kogenda ase echikwaya, irianyi inchuo. Ensengereri, sengereri karibu sana. Sengereria baba, aye nomuya kwabakonyire konyora basoire egetabu keria kende. Aya. Mbuya more? Abairianyi inchuo. Omoraia oyomo aiche antebie. Motagete motoe chidakika chinke iga erinde mogende morie lunch. Nyankorora, bono nachakire ne chi chichurch choir chie chidist chie district eye. Abageni ebatagete goteba ebatagete gotoratorigereria ake, baratorora ngai tore, tari bobe? Happy Sabbath, happy day, nachakereire nyankorora. Nyankorora ebwati buna nyamasebe, church choir, bono nigo ngokwana chichurch choir. Nyankorora church choir ebwati buna nyamasebe. Buna nakwanire tobwati naria abanto barare lunch. Nyamakaire ebwatie, Nyangorora. Echachi kwaye, Chachi kwaye sindikisa chibesa echi chiaino. Nyangorora sindikisa chibesa echi chiaino. Nabo tokobarikera edeni eng'ana iga tari bo? Iga Nyangorora nebwate ebalance ya siringi mia nne. Ekong'a timaeti ngai mokorusia. Nyamasebe, Nyamasebe tokonye chinsa. Nyamasebe, Nyamasebe church choir. Nyangorora. Good.